stretch and swing. 오늘 할 운동은 덤벨 전신 근력 운동입니다. 총 35분 루틴이고 워밍업, 본운동, 쿨다운으로 구성되어 있습니다. 저는 오늘 3kg, 5kg 덤벨을 들고 운동 진행하도록 할게요. 무게를 높게 들어줘야만 운동이 잘 되는 건 아니에요. 본인이 할 수 있는 선에서 본인에게 맞는 무게로 운동 진행합니다. 오른쪽 팔 가슴 쪽으로 당겨오면서 팔 스트레칭 하면서 워밍업 할게요. 그대로 팔 머리 뒤쪽으로 옮겨서 이어서 스트레칭 합니다. 팔꿈치 당겨오면서 어깨, 겨드랑이까지 스트레치 하도록 할게요. 반대쪽 이어서 스트레칭 해줍니다. 팔 가슴 쪽으로 당겨오면서 삼두근 쪽 늘려주도록 할게요. 팔 머리 뒤쪽으로 올려주고 팔꿈치 최대한 당겨오면서 스트레칭 이어서 진행합니다. 팔 크게 돌리며 어깨 스트레칭 이어서 진행합니다. 앞에서 뒤쪽으로 먼저 돌려주시고 15초 후에 뒤쪽에서 앞으로 돌려주면서 어깨 충분히 풀어주도록 합니다. 무릎 가슴 쪽으로 당겨옵니다. 그대로 옆으로 돌려주면서 고관절 열어주면서 깊게 스트레칭, 양쪽으로 번갈아 가면서 진행합니다. Find your center, let it grow. Absorb the force within. Self awakens. Steady and seamless. Primo flow. Ushers the prime motion that will be there. Can't get to balance. It's all you hope you have. Let go. Burn it out, just stand be with. 깊게 앉아서 사이드 런지 양쪽 방향으로 스트레칭 해줍니다. 펴진 다리 뒤쪽 근육 충분히 늘려주시고 옆으로 중심 옮길 때마다 고관절이 부드럽게 움직이도록 스트레칭 해주도록 할게요. 롱 런지 자세에서 장요근 늘려주시고 중심 뒤로 옮기며 앞다리 펴주면서 무릎 뒤쪽 그리고 종아리까지 충분히 스트레치 해주도록 합니다. 발 바꿔서 반대쪽 이어서 스트레칭 합니다. 중심이 뒤로 갔을 때 발가락을 몸쪽으로 당겨주면 다리 뒤쪽 부분 근육이 더 깊게 스트레칭 되니까 살짝씩 당겨오면서 스트레칭 하도록 할게요. 다리 넓게 벌려 깊게 앉았다가 엉덩이 들어주면서 다리 뒤쪽 스트레칭까지 이어서 진행하도록 합니다.
앞쪽 허벅지 늘려주도록 할게요. 오른쪽 다리 뒤로 접어서 고관절 부분은 펴주고 앞쪽 부분 허벅지를 밀어낸다는 느낌으로 스트레칭 해줍니다. Arms reach skyward, experience the breeze. Welcome the momentum core. Physique reveals resilient and soft. Prep rhythm directs the prime. Calf reach skyward. 발 바꿔서 반대쪽 이어 진행합니다. 왼쪽 다리 뒤로 접어서 왼팔로 잡아주고 앞쪽 허벅지 부분을 길게 스트레칭 해주도록 합니다. Arms reach skyward. Arms reach skyward. 몸이 잘 풀리셨죠? 이제 본 운동 들어갑니다. 양손에 덤벨 들고 데드리프트 내려갔다가 제자리에 올라와 한쪽 발 뒤로 짚으며 리버스 런지까지 이어서 한 동작으로 진행할게요. 본 운동은 45초 운동하고 15초 쉬어갑니다. Rhythm will never break. Push my limits far and wide. Victory's the path I take. Put your eyes at the sun that's brightened. Let it tear me out your left and you got I don't know it's a lost and burner for me to find. Rise everywhere with a never beat. Oh, oh, oh. 'Cause it don't matter the path either way. 'Cause when in my reach. Oh, oh, oh. I found that I found that 이어서 할 동작은 수모 스쿼트입니다. 다리 넓게 벌리고 스쿼트 내려갈 때 허벅지 안쪽에 집중하면서 동작 진행해 주시고 엉덩이 근육이 이완되는 거 느끼면서 진행합니다. I work myself into the dream. That's my place. I don't know we dance alone, singing some else got every day. I love me that I don't run to lost and never felt me inside. I'm wide on and low, didn't never be. Oh, oh, oh. 'Cause you about it. More than the world doesn't in my reach. Oh, oh, oh. If I'm bad at me, oh, I'm bad at me. I'm gonna want you. Didn't need to know I'm gonna hold you. 이어지는 동작은 덤벨 로우입니다. 왼쪽 다리 앞에 두고 오른쪽 다리 뒤로 뺀 상태에서 상체 숙여주시고 덤벨 로우 준비합니다. 오른쪽 팔에 덤벨을 들고 팔꿈치 뒤로 당겨오면서 등 근육 자극하도록 할게요. If I'm bad at a man, I don't know, can I never be. Oh, oh, oh. 'Cause then I'm bad at more than the world doesn't in my reach. Oh, oh, oh. If I'm bad at a man, I'm good at it. If I'm bad at a man. Step it up, no looking back. Feel the fire, stay on track. Push through pain. 방향 바꿔서 반대쪽 진행합니다. 덤벨을 옆구리 쪽으로 당길 때 숨 내쉬어 주시고 제자리로 덤벨을 내릴 때 숨 천천히 들이마시도록 합니다. Getting out of deep, get something at the nine. 'Cause when we're falling off for now, don't wanna get it up. When too little get gone, we gotta lick it up. Walking out, gone. Don't be up, don't you bring me up, up. Waking you but hard to give it. Gone, only you make
it the entire heart. You the 비스탠스 데드리프트 오버헤드 프레스 이어서 진행합니다. 데드리프트 내려갈 때 덤벨 든 팔이 서 있는 다리 쪽으로 살짝 트위스트 되는 느낌으로 내려갔다 올라와서 덤벨 컬 당겨주시고 그대로 팔꿈치 펴주면서 머리 위쪽으로 프레스까지 한 동작으로 이어서 진행합니다. separate of my mind. 'Cause wherever we might fall in or for a night, nobody get it right. We're standing in freedom. We gotta make it up. Better be on. Johnny, put me open. We can go get home together. I'm in, pick it up. We can go get home together. We can go get home together. 이어서 할 동작은 고블렛 스쿼트입니다. 덤벨 하나를 가로로 잡아주시고 어깨보다 조금 넓게 다리 벌려주시고 그대로 쪼그려 앉는다는 느낌으로 천천히 스쿼트 내려가 줍니다. Stuck on out. Feel the power in my core. Every beat I want it more. Push the edge and stand up tall. Passion will never fall. Feel the power. 좀 전에 진행했던 비스탠스 데드리프트 오버헤드 프레스 반대쪽 진행합니다. 살짝 상체 트위스트한 상태에서 데드리프트 내려갔다가 올라와 팔 올려주면서 프레스까지 한 동작으로 진행합니다. Passion will never fall. Oh, passion will never fall. Feel believing it's our burn. Turn about the handlebar. Feel the highest to a fall. Passion will never fall. Feel believing it's our burn. Turn about that handlebar. Feel the highest to a fall. Passion will never fall. 다음 동작은 덤벨 스윙입니다. 두 다리 넓게 벌려서 안정감 있게 서주시고 상체 숙이며 덤벨이 다리 사이로 들어갔다 상체 세워 올라오면서 덤벨 앞으로 밀어내며 스윙할게요. Passion will never fall. Feel the power in my core. Every beat I want it more. Push the edge and stand up tall. Passion will never fall. Feel the power in my core. Every beat I want it more. Push the edge and stand up tall. Passion will never fall. 오른다리 사선 안으로 짚고 오른손에 덤벨 들고 더블 컬시 레터럴 레이즈 이어서 진행합니다. 컬시 내려갈 때 지탱하는 다리 쪽 엉덩이 이완시켜주는 거 꼭 느껴주시고 퍼스 한번 바운스하고 올라서서 옆으로 덤벨 들어주도록 합니다. Feel the power in my core. Every beat I want it more. Push the edge and stand up tall. Passion will never fall. One more set, I feel the heat. Stronger with each perfect beat. Push the limit, hold the base. Determination I will embrace. Last one back in the on the world as our end enough. Like
바꿔서 반대쪽 이어서 진행합니다. 왼쪽 발 안으로 짚고 더블 컬시, 올라서서 옆으로 덤벨들을 올리며 리터럴 레이즈. 숨 들이마시며 내려가 컬시, 올라와서 숨 내쉬고 들이마시며 덤벨 옆으로 쭉 밀어 올립니다. One more set, I feel the heat. Stronger with each perfect beat. Push the limit, hold the pace. Determination I will embrace. Say I always the key. You done me falling at a way. Cause they can't say no willis lies. Now on this and I probenai. Now on this and I probenai. I'm fire in a state. Don't doubt inside my haze. I'm tapped into the best. 덤벨 3kg로 바꿔서 진행합니다. 상체 숙여서 벤트 오브 자세, 손등이 바깥으로 오도록 덤벨을 잡고 새끼손가락을 멀리 밀어낸다는 느낌으로 팔 옆으로 벌리면서 올려줍니다. 플라이 진행할 때마다 어깨 자극 느끼실 수 있을 거예요. Driven by my inner flame, strength and passion fuel my name. Push the walls until they break. Victory's the prize I take. 5kg 덤벨 하나를 가로로 들고 배에 힘주고 덤벨을 머리 뒤쪽으로 돌려주면서 할로 동작. 이어서 발 앞으로 내며 프론트 런지까지 양쪽 발 번갈아 가면서 진행해 보도록 할게요. 다시 덤벨 3kg로 바꿔서 진행해요. 가능하시면 5kg 들고 진행하셔도 좋습니다. 본인의 컨디션에 맞게 무게 들어줄게요. 양손에 덤벨을 들고 뒤꿈치 들어 올렸다가 두 팔 그대로 앞으로 밀어들며 프론트 레이즈까지 이어서 진행합니다. 한쪽 무릎 들고 중심 잡은 상태에서 반대 손에 덤벨을 들고 바이셉 4번 진행합니다. 이 동작은 중심 감각을 키워줄 뿐만 아니라 팔 이두근까지 운동되는 동작이에요. 천천히 진행해도 되니까 코에 힘주고 양쪽으로 덤벨을 옮겨가면서 두 방향 번갈아 가면서 진행할게요. Focus sharp, I own control. Every move defines my goal. Push the limit, break the mold. Power is made of gold. Sovereign, got one can't you see? I care. Oh, that's no anywhere. Don't say day.
덤벨 3kg 들고 상체 운동 이어서 진행합니다. 상체 숙여서 킥백 뒤로 2번, 제자리로 올라서서 머리 위로 프레스 2번 이어서 진행하도록 할게요. 하이로 돌아가냐 도저히 내 생일날은 보자상은 메커타이 I know we got it soon Miss I could fall into by Your first letter needed me be through that (5kg) 덤벨 가로로 잡고 머리 위로 올려서 준비합니다. 한쪽 무릎이 번갈아 가며 가슴 쪽으로 당겨주고 무릎 옆으로 올리면서 사이드 크런치까지 이어서 한 동작으로 진행합니다. When you bow the earth, that's how it's ring. Open, I wanna fight on my love. Mama, take me from something low. Hot and body, setting my glow. Mama, take me from something low. 두 팔 덤벨 잡고 몸 사선으로 기울여서 준비합니다. 다리 뒤로 들어 레그 컬 하면서 햄스트링 자극해주고 다리 제자리로 내려두고 덤벨 로우 2번 당겨옵니다. Focus deep, I feel the flame. Challenge me without the shame. Push beyond the highest climb. Passion is always mine. Living the shattering, squatting the wall, feeling the sheen, filling me out, and I fly to you come. I'm making the real the change. Look at my deeds that I will be changed. Something I'm out and hiding, know that you know. It don't feel like me, I said. Then you yesterday. And let it you hate me. 발 바꿔서 반대쪽 진행합니다. 지탱하는 쪽 다리의 중심을 잘 두고 뻗어진 다리 뒤로 들어서 레그 컬, 제자리로 내려놓고 팔꿈치 뒤로 당기며 등 근육 자극, 덤벨 로우 2번 시작할게요. Highest climb. Passion is always mine. And know that I got outside is fine. And know that escape is for this feel. Passion is always mine. I see you one in the flat. On me my right, then we walk the crowds, doing the pride and jet the be lit away. I know that been losing your tides. I'm guiding fuse coming in line. Ready and done, fretting me up, babe. And if you let me, you'll say, and you is a play, and know what you hate, baby. 덤벨 하나 가로로 들고 스쿼트 내려갔다 올라오며 오버헤드 프레스. 팔꿈치 무릎과 가까워지도록 무릎 당겨오면서 크런치 양쪽으로 이어서 진행합니다. The highest climb, passion is always mine. And know that it knows that's all is the end. And now all is lifeless. Love is my passion is always mine. Focus deep, I feel the flame. Without the shame. Push me
덤벨 3kg로 바꿔들고 와이드 스쿼트, 중심 한쪽으로 옮겨주면서 사이드 런지. 이때 덤벨이 반대쪽 발끝 터치하도록 상체에 살짝 트위스트 시켜줍니다. 와이드 스쿼트, 사이드 런지, 발끝 터치까지 중심 옮겨가면서 양쪽으로 진행합니다. Every beat becomes my guide. Strength and fire locked inside. Push through doubts and let it show. Courage will help me grow. No, you're just high. The mimic move for seconds, speak aside. No, I just my win. Cause I think some might reach but you start get charging, I can feel like 덤벨 든 팔 위로 들어 올려 유지한 상태에서 다리 옆으로 사이드킥 3번, 이어서 스쿼트까지가 한 동작입니다. 스쿼트 하고 올라오면서 덤벨을 반대손으로 옮겨주고 반대쪽 이어서 진행할게요. Strength and fire locked inside. Push through doubts and let it show. Courage will help me grow. Every beat becomes my guide. Strength and fire locked inside. Push through doubts and let it show. Courage will help me grow. No, ain't go feeling. Everybody's having my whisper. But now you're happy. Aren't we just game and no reader? 상체 숙이며 덤벨 엉덩이 뒤로, 몸 세우며 덤벨 머리 위로 스윙해주고 무릎과 팔꿈치가 가까워지도록 크로스 크런치까지가 한 동작입니다. 상체 숙이며 덤벨 스윙, 올라서서 크런치 시작할게요. Every beat becomes my guide. Strength and fire locked inside. Push through doubts and let it show. Courage will help me grow. Every beat becomes my guide. Strength and fire locked inside. Push through doubts and let it show. Courage will help me grow. 이어서 할 동작은 덤벨 스네치입니다. 두 다리 어깨 넓이만큼 벌려서서 다리 사이 중간쯤 덤벨을 두고 상체 숙여서 준비합니다. 덤벨 잡고 머리 위로 한 번에 들어 올리면서 덤벨 스네치 시작합니다. Motivation takes its turn. Push beyond my comfort zone. Triumph becomes my own. 손 바꿔서 반대쪽 이어서 진행합니다. 이 운동은 실생활에서 물건을 들어서 올리는 데 쓰이는 근육의 움직임과 비슷해요. 근육을 만들어서 나이 들어서도 몸을 사용하고 움직이는 데 불편함이 없도록 지금부터 꾸준히 하면 도움이 될 거예요. Feel the burn. Motivation takes its turn. Push beyond my comfort.
보는 동 마지막 동작입니다. 스쿼트 내려갔다 올라와서 오버헤드 프레스. 그대로 옆으로 무릎 당겨 올리며 사이드 크런치까지가 한 동작입니다. 양쪽 발 번갈아 가면서 진행할게요. Push beyond my comfort zone. Triumph becomes my own. Lift it higher. Feel the burn. Motivation takes its turn. Push beyond my comfort zone. Triumph becomes my own. 쿨다운 이어서 진행합니다. 상체 숙여서 두 손으로 발목 잡고 앉았다 일어나며 고관절과 다리 뒤쪽 부분 늘려주도록 할게요. Balance rising, posture set. Experience the vitality core. Structure reveals, firm and gentle. Spark the start, escorts the super movement. 오른쪽 다리 뒤로 내어 뒤꿈치가 매트에 닿도록 충분히 종아리 부분 늘려줍니다. 무릎 접어서 중심 잡고 있는 다리에 가슴 닿게 자세를 잡고 뒤쪽으로 펴진 다리 최대한 스트레칭 해줄게요. Struck in my hand when the strides cry. The necessitors and you're missing me fire. I'm trying to do you a little bass. Spark the start, escorts the super movement. 그대로 몸 틀어서 엉덩이 부분이 매트에 닿게 옆으로 스트레칭 해줍니다. 옆구리, 엉덩이 바깥쪽 부분이 시원하게 늘어나는 거 느껴지실 거예요. Oh, if you're gonna be a light. Oh, if you're gonna be a light. Some say what's your skits. Oh, if you're gonna be a light. Oh, if you're gonna be a light. Oh, if you're gonna. 발 바꿔서 반대쪽 이어서 진행합니다. 뒤로 뻗어진 다리 종아리 부분이 최대한 스트레칭 되도록 중심을 살짝 앞뒤로 움직여주면서 뒤꿈치가 최대한 매트에 닿도록 노력해줍니다. 그대로 몸 방향 옆으로 틀어서 엉덩이 부분이 매트에 닿게 옆으로 스트레칭 해줍니다. 엉덩이 바깥쪽 부분 늘어나는 거 느껴지실 거예요. The force deep down, frame unfolds, powerful and soft, flow ignition ushers the flawless journey. Ooh, flawless journey. 매트에 등 대고 누워서 스트레칭 이어서 진행합니다. 무릎 가슴 쪽으로 당겨오며 스트레칭, 이어서 무릎 안쪽으로 틀어주면서 척추 스트레칭까지 트위스트 이어서 진행합니다.
팔 바꿔서 반대쪽으로 똑같이 진행할게요. 고관절과 척추 스트레칭 이어서 진행합니다. Oh, I see. Can what I pray? I know this door, but it's the me. Showing up when I do fraud. Doing this stuff that spin me up, take the loan. Ooh, but it's journey. 두 발바닥 붙이고 다이아몬드 모양처럼 개구리 자세 만들어서 천천히 고관절을 깊게 스트레치 해줍니다. 수고하셨습니다. 오늘 운동은 여기까지입니다. 덤벨을 들고 하체, 상체 다양하게 움직여주면서 전신 근육을 사용해봤어요. 나이가 들면서 숨만 쉬어도 약해진다는 근육 잃어버리지 않게 꾸준히 근력 운동하면서 하루라도 더 건강하게 지냈으면 좋겠습니다. 오늘 운동이 어땠는지 댓글로 남겨주시면 저는 힘내서 다음 영상 잘 준비해서 올게요. 그럼 좋은 하루 보내세요. The force deep down.